Anche questo è un bel carro, come potete vedere. E canta ancora, senza rimane, non pensa a niente, sta fermo tempo, perché sta festa rimane ancora, in testa gente, che lo cuore, che lo Buonasera, buona serata, Omar Casavere ringrazia Biomedical Diagnostic Center, Angelo Morrone di Lizza di Milano, Tecnopolish ed Eurocarrelli, I Pizza, Cerrito, Edilizia Maceratese ed EM Petroli, Gioielleria Momenti d'Oro e Silvana di Matteo, Stai e York Caffè, Dottore Giuseppe Vacano, Severy Car, Group, Principessa Viaggi, Autotrasporti della Gatta, Nuovo Quifer di Antonio D'Amico, Edil Figurazioni, Pacificio Massaro, la Paninoteca Geodom, Tecnorite, CN Motors, J-Color, Idroclima di Trotta Giuseppe, Impianti Gisa, Morron Carli, Architetto Nicola Granina, ai trattoristi Agostino Gennaro e l'azienda Agricola Scala, Arredo Casarauccio. Facciamo un ringraziamento a Carlo Antonio Palmiero che ha realizzato il carro, lo staff giù a Rossano, Mimmo, Franco, Agostino, Alessandro, Alfonso, a Giovanni Passina, a Gino, a Nicolò Vaticano. Un ringraziamento a Daniele Caruso, a Mario Barricelli, Pasquale Barricelli, Pietro Massaro, Pasquale Barricelli, everybody. Mamma E mia. a Valerio, Pasquale e Giampaolo. Allora, potete rimanere un po' in silenzio, devo fare un annuncio molto importante. Scusate ragazzi, allora, questione di secondi. Allora, è stato, abbiamo trovato, meglio, hanno portato un telefonino e su questo telefonino c'è ecco, la figura di un teschio a capi morti, ci siamo capiti, con gli occhiali. Quindi chi l'ha perso, il telefonino è qui. Ragazzi, eccolo, benvenuti! E allora voglio presentare ancora meglio il carro Ucarre Casavana, proveniente dalla frazione di Castalba, che allestisce i carri ormai da 21 anni, capocarro Valerio Palmiero, il comandante del carro e Nicola L'Uomo. Buon divertimento! Questa festa si dall'anima Stu fuoco vivi porta calore Pizza sta gente Il conto vinte niente vi Ridere niente fa e quando ti aspetta ancora, sai una libertà, si ancora in pace, si ancora in pace, la passa e Ah, Gennaro Agostino, avanzate un poco. Si focia tenda, non pensa niente, ancora viva, non possa vita, da questa festa rimane ancora, e questa gente cade l'onore, cade l'onore, cade l'onore. Un ringraziamento a Dominic Service, a Gaetano e Angelo Allocca, grazie ragazzi. Chi mana di te, mana sempre accompagna tu, tu cammini con e mana via vita noi, e dice senza cosa che la mano si fa te, la cosa bella che non si può cantare, tu giora di te, mana la propone libertà, su bella casa sta, su bella casa sta. E vivo ridere senza ogni vita da da E non mi scorda mai che la primavera non la vita va. E non mi sento solo in vivere così, ma vivere. Quando ti chiami e poi ti cerchi, ci siamo, e ci siamo. Sempre, sempre ancora. E chi sto pensiero mi porta a dicere che sto bene che ci sta, come te ci vivere, e voglio non ma non ci faccia, come un creatura che ma abbiamo cercato, fin da vita ne fa, sulla essa può trovare, sulla essa può Tu siente stu core ca mo sona ancora, sta voce 'int'a ll'aria nun te lassa maje. Muraggia chesta mano e portace luntano, si po' te siente sulo e nun avè paura, no, nun avè paura. Sta vita nun more, tu si cchiù forte ancora, nun tiene cchiù niente, ma pensa sempe 'o meglio a chi chiagne e vive, chi cerca aiuto a Dio, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria. Sta vita nun more, tu si cchiù forte ancora, nun tiene cchiù niente, ma pensa sempe 'o meglio a chi chiagne e vive, chi cerca aiuto a Dio, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria. Con l'odio e il rancore, ma stu dolore, 'o dicere ancora, fai solo parole. Muraggia chesta mano e portace luntano, si po' te siente sulo e nun avè paura, no, nun avè paura. Sta vita nun more, tu si cchiù forte ancora, nun tiene cchiù niente, ma pensa sempe 'o meglio a chi chiagne e vive, chi cerca aiuto a Dio, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria. Sta vita nun more, tu si cchiù forte ancora, nun tiene cchiù niente, ma pensa sempe 'o meglio a chi chiagne e vive, chi cerca aiuto a Dio, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria, nun ce sta cchiù bene, ma solo cattiveria. Un saluto alla famiglia Campagnuolo. 6, 6, 6, 6, 3,